dimoun pe realiz linportans enn politik ekonomik ki kapav asir sekirite alimanter. Boukou dimoun zordi inn koumans trouve avek zot prop lizie, realize dan profon ki manier lekonomi Moris li frazil. Enn lekonomi ki depann lor touris, bann lindistri fly by night, ti mama la, ti mama pa la, kouma BPO, kouma call center, kouma offshore. Enn lekonomi ki sanse enn so pilie, se disik ek kann. Dan enn moman kot kann ek disik vremem pena lavenir. Kouma dir enn kanar bwate. Ek enn lekonomi ki deplizanplis depann lor ti antrepriz, mwayenn antrepriz, ki mem dan enn lepok normal, 8 lor 10 fayit dan lespas 3 an, 4 an. Lor sela, dan enn moman kot ena enn kriz mondial akoz COVID-19, la nou dan enn lepok kot dimoun deplizanplis pe realiz ki savedir enn lekonomi koumsa. Ek deplizanplis dimoun pe realiz nesesite enn politik ekonomik ki ankre dan sekirite alimanter, a mwayin term, a long term. Sa fer 36 an ki Lalit pe amenn kanpagn lor nesesite enn lekonomi diferan ki ankre dan sekirite alimanter. Nou finn amenn tou form kanpagn. Nou fer par santenn reynion. Nou finn, pandan sak kanpagn elektoral, fer sa vinn enn pwin santral dan nou kanpagn. Depi 2003, nou ti fini prepare ek nou ti ena enn piblikasion ki ti koumanse, kanpagn otour prodiksion agrikol agro-indistriel. Nou finn devlop li, fer li vinn enn piblikasion apel Politik ekonomik alternativ. Sa an 2005, ek sa finn enn pilie pou nou kanpagn elektoral, dan kanpagn elektoral 2005. An 2010, nou ti ena nou program pou sa eleksion la, dan lekel sekirite alimanter ti enn kestion santral. Ek ant 2005 ek 2010, nou finn mem lans enn fron ansam avek nef lezot lorganizasion, bann santral sindikal, bann lorganizasion, pou prepar enn sart pou ki ena sekirite alimanter. Ek sa li dan nou program 2010. An 2014, parey, dan nou program, li finn enn laspe santral. Ek natirelman, dan dernie eleksion, zot pou rapel, dan nou kanpagn elektoral, li ti enn pwin santral. Nou finn ena kanpagn lafis, dimoun rapel nou lafis, bizin plant manze lor later etablisman, ek finn ena lezot. Servi later etablisman pou kre travay, pou mont lakaz, pou prodwir manze. Nou finn ena lafis pou kritik fason ki pe servi later dan enn fason ki pe detrir posibilite pou ki ena sekirite alimanter, pe betonn later. Nou finn ena kanpagn lafis koumsa. Ek nou finn, otan ki posib, dan tou deba, ki li dan radio, ki li dan bann forum, dan bann reynion, lor nou website, dan Facebook, tou bann mwayin posib, nou finn milite pou ki sa vinn enn priyorite, sa vinn kiksoz ki debat lor azanda politik nasional. Nou finn osi organiz plizier aksion otour sa, divan parlman an 2008, dernie fwa kan ti ena enn kriz sekirite alimanter. Ek sa, omwin, ti gagn sertin bann konsesion, ti gagn enn fon, 1 miliar pou enn Food Security Fund, enn fon pou sekirite alimanter, ki malerezman pa finn enn priyorite pou gouvernman. Me asterla, tou dimoun pe rekonet ki sekirite alimanter, li enn priyorite. Ekonomis pe rekonet sa, bann editorialis lagazet pe rekonet sa, ek gouvernman ki fek la ti trouv lagrikiltir zis kouma enn partaz ant ti planter kann ek izinie tablisman, aster la pe rekonet ki later ki nou ena, li bizin servi li pa zis pou plant kann, me pou sekirite alimanter. Nou trouv minis Maneesh Gobin pe koumans fer lapel a bann tablisman pou donn later pou sekirite alimanter. Nou trouv Jacqueline Sauzier, Chambre d'Agriculture, pe trouv nesesite ki servi later pou plant manze. Nou trouv Thierry Sauzier, depi tablisman Medine, zordi gramatin, pe zwenn Maneesh Gobin, pe gagn enn rankont pou gete ki manier tablisman Medine kapav kontribie dan enn plan pou ki ogmant prodiksion agrikol. Bien bon tousala. Me li zis koumansman enn plan. La, nou trouve dan plan gouvernman finn alwe zis 100 milion pou sekirite alimanter, pou ki plant manze. Me li pa sifi. Nou trouv plan gouvernman pe depann boukou lor ti planter pou fer sa travay la. Me ti planter ki mwayin li ena? La bizin gro investisman. Se tablisman ki ena later e ki ena mwayin. E gouvernman, li, li bizin donn tou bann infrastriktir neseser ek fer tablisman plant manze pou asir sekirite alimanter. Depi bann lane lafin 1996 ziska zordi, finn ena boukou, boukou, boukou kas ki finn al dan kann ek disik. Larzan Lerop so konpansasion finn al dan kann ek disik. Tou sa resours la finn al dan kann ek disik. Ek ziska ler, ankor pe sibvansionn kann ek disik. Me tou sa sibvansion la bizin shifte, bizin amenn li pou ki ena sekirite alimanter, pou ki devlop sa. Ena boukou zafer ki irzan pou fer zordi pou ki sekirite alimanter vremem vinn enn realite. Gouvernman bizin organize pou ki li met tou sa infrastriktir la dibout. Savedir semans, stokaz, bizin ena enn sistem pou transportasion, pou resers, enn gran sibvansion. Ek nou trouv anmemtan ki tablisman osi, li, li bizin reorganiz so manier ki li plant kann, so manier ki li organiz irigasion ek tou so masinn, pou ki kapav plant manze antre lign e lor plin ter. Ek nou trouve ki si gouvernman pa kapav fer tablisman fer sa, be lerla gouvernman pa pou ena swa, li pou bizin rekizisionn later tablisman pou ki li, li organiz sa. E gouvernman, li bizin osi organize pou ki dan sak rezion, ena so lizinn pou prezervasion manze. Bien bon pou ena plantasion, me bizin kapav prezerv li dan sertin moman, ek osi ena enn lindistri transformasion. Kote ti planter, Marketing Board bizin donn enn pri garanti pou ki ti planter li kone ena reveni ki pou rantre. Alor, tousala pou dimann enn investisman masif. Nou finn trouv minis Finans fer apel a bann lezot minister pou koup depans par 10 poursan. Me ena sertin depans ki li initil, li vre, me bann depans, ena fwa zot bann investisman, zot bann depans ki absoliman vital. Ek dan ka pou devlop sekirite alimanter, dan ka pou devlop sekter lasante dan enn moman parey, bizin plis depans, plis investisman. Ek anmemtan, kan nou pe fer sa plan la, li pa enn plan ki pou mwayin term, pou fer fas a kriz ki pe vini. Parski nou bizin rann nou kont ki rekolt pou bizin atann 3, 4 mwa omwin pou ki koumans ena li. Me selman, omwin nou pe kone ki ena enn investisman dan enn lekonomi ki pe get a long term. Savedir, kan nepli ena enn irzans kote sekirite alimanter, ou kapav exporte, ou kapav devlop bann lizinn, pa zis pou prezervasion, me osi pou transformasion, pou exportasion. Savedir par sa mwayin la, ou pe asir ki dimoun ena travay, par milie travay fix, travay stab. Ou pe asire ki ena sekirite alimanter, biensir. Ou pe asire ki reveni rant dan pei. Ou pe asire ki a long term, deviz rant dan pei. Me la, nou trouv enn sitiasion kot gouvernman pe angaz li pou donn 9 miliar bann konpagni dan enn sitiasion kriz, me san ki ena okenn kondision lor anplwa, lor ki sa bann antrepriz la garanti lapey pou tou bann travayer. Nou trouv enn sitiasion kot lamwatie travayer ki travay, pe travay dan bann plas travay tanporer, kaziel, bat-bate. Me la, li irzan pou pans an term enn reveni garanti minimum pou sak mwa. Parey kouma mem Trump pe fer dan Lamerik. La pe anonse ki dimoun pou gagn sek par lapos dan prosenn de semenn. Dan Portigal, deza ena enn sistem reveni garanti depi 96. Anfet, Komision Lerop, li pe rekomann tou pei Lerop introdwir sa sistem la. Alor la, nou dan enn moman kot sekirite alimanter finn vinn lor azanda ek nou pa kapav ena enn plan timid. Gouvernman, li bizin al delavan, li bizin donn mwayin pou ki sa vinn enn realite. Kouma Pravind Jugnauth limem inn dir, la, pena okenn ka koronaviris, wi, me nou bizin rapel ki nou a haut risk. Alor, li lemoman pou reflesi a kourt term, a mwayin term e a long term.